Ini ang ESP for week 3. Isurat mo ng pangaran bago kita magpuon. Pagpuon. Kaugmaan ang namamatian mo kung may nagtatarayong pong miyembro ang sa imong pamilya. Arogan, pagkagana sa patiribayan o pagkakuaning halangkaw na marka sa eskwelahan. So isn't it that it is, it feels happy even it, when your brother or when your sister gets high grades or anyone from your family gets an award. So nakakatuwa, nakakaugma mang giraray, because you belong to that family. So arog kayan ang tunay na pamilya, an onra kan saro, onra kan gabo. So kahit may isa lang na nagkaroon ng award sa family, it feels like that the whole family has that award. So kaipuhan kan kada miyembro kan pamilya ang pagiging mapagpahunod sa kahumilde sa kada saro. So if you are happy for the awards that your brother or sister receives, so you are being happy for them at the same time. Yan, nakalagay dyan, mapagpahunod, so marunong magparaya sa kahumilde. So, ibig sabihin, humble. So, hindi ka hambog, hindi ka mayabang. Kung mayo kay ni, dai mareresolburan ang mga problema sa kadai mapapanuan ang mga kakulangan. So, dapat din maisip na hindi lang ikaw, hindi lang ikaw ang pwedeng magkaroon ng award, hindi lang ikaw ang pwedeng palaging napapansin. So dapat you should be also happy for the other members of the family. So bilang miyembro kan pamilya, kay puan mong hapoton ang sa imong sadiri kun igwa ka kanduang marhay na katangian na ini. So do you have those two characteristics, yung mapagpahunod sa kahumilde sa mga katuyuhan, nakasusunod sa utos ng magulang at nakatatanda, nakapagpapakita ng mga paraan upang makamtan at mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa tahanan at paaralan. So paano ba, how do you keep peace within your family and also in school? First, pagiging masaya para sa tagumpay ng ibang kasapi ng pamilya at ng kamag-aral. So you're happy for the triumphs or for the ano yan, for you are happy for others. So hindi lang ikaw yung hindi lang sarili ang iniisip mo, kundi rin yung kaligayahan ng iba. Next, pagpaparaya, so ibig sabihin you let others take turns. So hindi pwede na ikaw lang palagi. Next, pagpapakumbaba, so hindi pagiging mayabang. Gibuhon 1, piliyon sa minasunod na sitwasyon ang pwede mong gibuhon tanganing mamantinir ang katanosan sa kakatuninungan sa saindong harong sa kaeskwelahan. Bilogan ang letra. So we have here different situations. You have choices A, B, or C. You need to encircle. Number 1, sinasabi kan ibang tao na maluya ka sa klase saka mas matali sa imo ang tugang mo. Your sibling is smarter than you. Kaya mas magayon siyang puturo kaysa sa imo. So dahil sa siguro may mga nagsasabi, ay mas magaling yung kapatid mo, siguro mas madami pa siyang maaabot na pangarap. So ano ang gagawin mo? A, dai ko na lang iintindihon ang sinasabi ng ibang tao sa kuya. So I won't mind. I won't care kung ano man yung sinasabi nila. Next, B, iiwalon ko sa kuyang tugang. So I will quarrel my sibling or my brother or sister. Next, magiging mas mahigos ako sa pag-adal sa kapupursigihin kong mapalangkawan sa kuyang marka. So I will work hard in order to get high grades. Next, number 2, nagbalis sa patiribayan sa pagkanta si Manoy mo, huli ta sinabi kang tatay mo na matibay siyang magkanta. So your brother joined a singing contest. And also, your father
mentioned that he sings well. Alagad, dei siya ng gana pagkatapos kan patiribayan. So, unfortunately, he lost. So, ano ang gagawin mo? A, sasabihin ko sa iya na magbali na lang giraray sa ibang patiribayan tanganing mas mahasapaan sa iyang pagkanta. So, you join again and then so that he can sing. I will ask him to join again and then for him to be better in singing. B, sasabihin ko sa iya na dai na magbali sa dawa anong patiribayan tahuli nakakasupog madaog. So I will tell him that not to join in any contest because it's shameful. So nakakahiya kasi natalo. Next, let's see, kakantsawan ko siya, huli ta, dai man palan siya tatao magkanta, sige pa siyang bali sa mga patiribayan. So I will laugh at him because he doesn't sing well. Next, number 3. Gusto mo magbali sa patiribayan sa pag-drawing. Alaga de ika na pili. Hulitan sa rong mga klase ang perming na pipili kan sa indong para tokdo. So, drawing contest. You were not chosen. So, and then another, your classmate was chosen instead. So, anong gagawin mo? A, papabayaan ko na lang ang sako yung paratakdo na perming piliyon ang saro kung kaklase. So, I will let my teacher choose that same classmate again. B, ipapahiling ko sa samu yung paratakdo na matibay man akong mag-drawing tanganing piliyon niya man ako sa masarunod na patiribayan. So, I will prove to my teacher that I can also draw. And then C, sa pagbaili na lang ako mabali, hulit ang mayo pa man napili ang samuyang paratukdo na matibay magbaili. So, instead of joining the drawing contest, I will just join the dance contest. Yan. So, yan. Tama. Next, number 4, pirmi ika ang nasusugo. And sa imong nanay na maglinig ang mga warak, huli ta nag-aadal ang saro sa mga tugang mo na pirming kabali sa patiribayan sa eskwelahan. So, ikaw yung gumagawa ng paglinis, mga pagwalis, kasi yung kapatid mo may kasali sa isang contest. So, anong gagawin mo? A, masunod ako sa sakuyang ina, tanganing day maistorbo sa pag-aadal ang sakuyang tugang. Yes, I will follow my mother. Next, B, sasabihin ko sa kuwing tugang na siya naman maglinig kan mga warak. I will ask my sibling that it's his turn to do the chores. And then C, maluwas ako nin harong kung sinusugo ako kan sa kuyang nanay. So I will go out whenever my mother asks me to do something. And then number 5, dahil nakapulian sa imong nanay na nagtatrabaho sa ibang nasyon, huli ta dinagdaganin sa rong taon ang sa iyang kontrata. So, kunwari na lang, let's just say na your mother is supposed to go home this year, 2022. But then, binago, you add one more year bago siya makauwi. So, it means you need to wait for 2023 for her to go home. So, nagustuhan kan amon niya ang sa iyang pagtatrabaho. Dahil sa nagustuhan pala, masipag magtrabaho ang nanay mo. Kaya, pina-extend nung boss. Ano ang mamamatian mo? A, mahinanakit ako sa sakuyang nanay. Huli ta mas importante sa iya ang sa iyang trabaho kaysa sa muya. So, parang ano yan, magkakaroon ako ng ano pwede yan? Galit. Okay, sama ng loob dahil hindi pinili niya yung pagtrabaho. B, iintindihan ko ang nanay ko tanganing dai na madagdagan ang sa iyang pagkapungaw. So, I will understand what my mother I will understand that she will extend so that she won't worry anymore. And then, C, mas mapadangaton ko ang sakuyang tatay kaysa kay nanay, hulita siya ang permi kong kaibahan. So, I will love my father more because my mother is not around. Yan. Next, pagpapararom. Namamantinir ang karahayan sa katuninungan sa istaran sa kaeskwelahan kung nalilikayantaan ba kung magayon na pag-uugali sa kapagtrato sa mga miyembro kan pamilya sa kaya klase. So, ibig sabihin, if you're good, then
Then ito din ang makakatulong para maging loving, maging peaceful sa bahay. And also in school. Okay, kaipuhan man kan kada miyembro kan pamilya ang pagiging magpahunod sa kahumilde sa kada saro. So two characters para kumbaga peaceful, we can have peace and love. So kun mayo kaini da i mareresolveran ang mga problema sa kada i mapapanuan ang mga kakulangan. So yun lang palang secret ingredient, magpahunod saka humilde. So bilang miyembro kang pamilya, kay puan mong hapoton na sa imong sadiri kun igwa ka kaining duwang marhay na ugali. So ikaw ba ay nagpaparaya? Ikaw ba ay hindi mayabang? So let's see. Aram mo daw kung paano magpahunod sa kahumilde. Dapat igwa ka kaining lalo na kung dakul kang mga tugang. O nga naman, dapat maging mapasensya ka, hindi ka magagalit kung nauuna yung mga, lalo na yung mga nakababatang kapatid. So mayo man nin katanosan o katuninungan pamilya kun mayo nin pagtinara o tauhan o pagpapahunod sa sarong pamilya. So being good, being unselfish. So ibig sabihin ng unselfish, hindi lang sarili ang iniisip. Okay, gibon to i-drawing ang puso kan ang pangusap nagpapagrimdom ni pagkahumilde. So if it's about humility, pagpapakumbaba sa kabituon or star, kung ito naman ay pagpapahunod. So ibig sabihin ng papahunod, pagpaparaya. Okay, so let's begin. Heart or star. Number one, in huli ta ako ang matuasa sa muyang magturugang, ako ang dapat magintindi sa indang mga sala. I repeat, ninhuli ta ako ang matuasa sa muyang magturugang, ako ang dapat magintindi sa indang mga sala. So parang eldest sa magkakapatid, sa so dapat maintindihin ko sila. Next, number two, papainoton ko sa paggamit ng kasilyasan ang sa kuyang tugang, huli ta mas amay ang laog niya sa eskwelahan. So when we say kasilyasan, bathroom. Papainutan ko sa paggamit ng kasilyasan ang sa kuyang tugang, huli ta mas amay ang laog niya sa eskwelahan. So mas maaga siya sa school, so kailangan mas mauna din sa bathroom. Next, number 3, mahagad ako ning dispensa sa kuyang matuang tugang kan iniwal ko siya huli sa pagnamit niya nin kakano na inihanda ni nanay para sa kuya. So I will ask tama ba? Yan, I will ask forgiveness for quarreling him or her. Yan. Number 4, dain na ako mapahanda nin masiram na kakano sa sunod kong kaaldawan. Nadango ko kaya nakapos sa kwartaan sa kuyang mga magurang. So, I will not ask for a birthday treat kasi alam ko na medyo konti ang pera ng nanay at tatay. Dain na ako mapahanda nin masiram na kakanon sa sunod kong aldawan. Nadang ko kaya nakapos sa kwartaan sa kuyang mga magurang. Number 5, pinabayaan ko sa nang gamiton kantugang ko ang computer dawa aram ko nakadakol siyang gibuhon sa eskwela na kaipuhan hanapon sa internet. So ibig sabihin nagpagamit ka ng computer. Hinayaan mo munang gumamit ng computer yung kapatid mo. Pinabayaan ko sa nang gamiton kan tugang ko ang computer dawa aram ko nakadakol siyang gibuhon sa eskwelahan na kaipuan hanapon sa internet. If you're done, let's proceed with gibuhon 3. Okay, gibuhon 3, isurat check kung ang pangusap nagsasabi ning tama saka ekis kun sala. Number 1, tanda ning pagpahunod ang pagluhod. Tanda nin pagpahunod ang pagluhod. Okay, when we say pagluhod, kneeling. Number 2, kung nagibo mong maging humilde, magigibo mo man na magpahunod. Kung nagibo mong maging humilde, magigibo mo man na magpahunod. Number 3, pirming nakaluhod ang mga Kristiyano kung sinda nagpapangaji.
Pirming nakaluhod ang mga Kristiyano kung sinda nagpapangaji. Number 4, nakaluhod ang mga Muslim kung sinda nangangaji. Nakaluhod ang mga Muslim kung sinda nangangaji. Number 5, nakadungog sa dagaan payo kan mga Muslim kung sinda nagpapangaji. Nakadungog sa dagaan payo kan mga Muslim kung sinda nagpapangaji. Okay, on the last page is a prayer in Bicol. So basahin ko lang para pag nag-practice kayo nito, you can read it aloud correctly. So makinig muna sa pagbasa ni teacher. Pangaji nin pagiging humilde saka pagpapahunod. Ama ming Diyos, siyang makapangyarihan sa gabos. Nagpapasalamat po kami sa gabos na karahayan sa samuyang buhay, ang samuyang mga magurang, may kusog sa kapadangat kami permi. Salamat sa paglikay mo samo sa mga aksidente sa kahilang. Amang Diyos, patawadon mo po kami sa samuyang mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang may mga kasalan samuya. Itao mo po samuya ang pagka mapakumbaba, tanganing makatabang sa kamakaintindi sa samong mga kairiba sa harong, mga klase sa kasasamuyang mga kapwa. Pirmi mo po kami ang tabayanan na magin mapahinunod, tanganing kami makapagtaon ng ginhawa sa kamagserbing marhay na paarog sa samuyang kapwa. Inihinahagad mi sa pangalan kan samuyang tagapagdigtas ni si Kristo Jesus. Amen. So a very simple prayer, but this one, you can offer this prayer for the intention of having a loving, a peaceful home. So yan, dyan nagtatapos ang sa tuwing leksyon patungkol sa pagiging humilde sa kamapagpakumbaba. So goodbye, Diyos mabalos.